Хүндэтэ уншагшад! Доржо Бадмаевай гурбан бүлэгһөө бүридэһэн «Уянгын долгинууд» гэжэ шэнэ ном нара хараба. «Хонгорхон залуу наһамни» гэжэ шүлэг танай анхаралда. Хонгорхон залуу наһамни холын холодо даллаһаар үлөө. Хоног бүхэн халагни хорожол, дууһажал дүлэтөө. Үхибүүн ябахадам үдэр үнгэрдэггүй, үдэшэ болодоггүй шэнгиһэн. Наран тэнгэридэ унтардаггүй, наһан дууһадаггүй шэнгиһэн. Мүнөө наһатайшаг болоод һэримсээрээ, мүртэй юумэ хэжэ эхилээдүйдэм, үдэр үнгэржэ харанхы болошоно. Үглөөдэр ерээ гэжэ сонхонууд гэрэлтэшэнэ. Саг, яажа шамайе тогтоохобиб? Саһа гуталаараа дүүрэтэр умбажа, элһэн соо голойнгоо эрьедэ хүльбэржэ, эдир наһаяа бусаажа шадахаб. Хонгорхон залуу наһамни холын холодо даллаһаар үлөө. Хоног бүхэн халагни хорожол, дууһажал дүлэтөө. Доржо Цыденович Бадмаевай шүлэгүүдэй түрүүшын ном уншагшадай анхарал заатагүй татаха. Манай номой санда ерэжэ, шэнэ номтой танилсыт гэжэ уряалнабди.